Сәлеметсіңдер ме балалар? Қазақ тілі мен әдебиеті сабағын бастаймыз. Бүгін қарашаның 8-і сынып жұмысы. Сабақтың тақырыбы Қазақстан достық пен татулық мекені. Здравствуйте, ребята! В этой четверти, во второй четверти, мы начинаем с вами урок казахского языка в онлайн-формате. Уроки будут проводиться 2 недели, пока мы с вами на карантине. Дальше потом, после 18 ноября, мы с вами продолжим уроки снова в офлайн формате, то есть в школе. Бүгінгі сабақтың тақырыбы Қазақстан достық пен татулық мекені. Жаңа сөздер: достық, дружба, келісімділік, согласие, бейбітшілік, мир, көп ұлттық, многонациональный, қарым-қатынас, взаимоотношения, өзара сыйластық, взаимоуважение, өзара түсінушілік, взаимопонимание, мақсат, цель, ұлтаралық, межнациональный. Работаем по учебнику. Оқулық бойынша жұмыс жасаймыз. 77-ші бет. Тақырып Қазақстан достық пен татулық мекені. Айтылым бірінші тапсырма. Берілген сұрақтарға жауап бер. Попробуйте, ребята, ответить на эти 2 вопроса из 4. Қазақстан халқы ассамблеясы дегенді қалай түсінесің? Знаешь ли ты такое выражение? Ассамблея народов Казахстана. Что это такое? Что это за ассамблея? Диаспора деген не? Что такое диаспора? Наверное, слышали вы эти слова. Если вам они новые, и вы не можете, значит, ответить сейчас на эти 2 вопроса, и не знаете, что это означает, послушайте и посмотрите, пожалуйста, следующий слайд. Ассамблея. Ассамблея происходит от французского ассамблеи, жиналыс. Қазақстан халқы ассамблеясы 1995 жылғы 1 наурызда Қазақстан Республикасының президентінің жарлығымен құрылған мемлекет басшысы жанындағы консультативті кеңесші орган. С французского означает собрание. Ассамблея народов Казахстана создана в 1995 году 1 марта указом президента Республики Казахстан. Это консультативный орган при нашем главе, да, то есть при президенте Республики Казахстан. Ел президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстан халқы ассамблеясын құру идеясын алғаш рет 1992 жылы тәуелсіздіктің 1 жылына арналған Қазақстан халқының 1 форумында жариялады. Хотя ассамблея была создана в 1995 году, идея о создании была уже подана Назарбаевым в 1992 году, когда мы отмечали год независимости Республики Казахстан. Ассамблея, ребята, значит, создается в многонациональном государстве. То есть это такой большой совет, куда входят по несколько представителей из каждой национальности, которые живут у нас в Казахстане. В Казахстане у нас живет более 132 национальностей. Значит, в составе ассамблеи около 130 человек, членов этой ассамблеи. Каждый представляет свою нацию. Эта ассамблея была создана в целях улучшения взаимоотношений между народами, укрепления дружбы, мира и согласия между народами, то есть чтобы мы жили в мире и согласии, не воевали, не, значит, ссорились друг с другом. Эта идея, конечно, очень хорошая, и во многих странах мира, где живет много национальностей, они вот берут пример с нас, тоже создают вот такие вот ассамблеи. Что ж такое диаспора? Диаспора с греческого слова переводится как шашранқы, разбросанный. Әлеуметтік ғалымдарда ұлттық ата жұрты болып табылатын елден тысқары өмір сүретін халықтың бір бөлігі. Это часть народа, которая проживает за пределами своего государства. Например, казахов у нас 5 миллионов казахов проживают за пределами Казахстана в 40 государствах. И они считаются диаспорой. То есть казахи, проживающие за пределами Казахстана в других государствах, но являющиеся казахами, да,
они будут называться диаспорой. Келесі. Что ж такое Ассамблея народов Казахстана? Давайте посмотрим еще раз, да? Когда она была создана и цели какие. Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен елдегі ұлтаралық жақындықты жақсарту мақсатында 1995 жылы 1 наурызда Қазақстан Халық Ассамблеясы құрылды. Ассамблеяның мақсаты қазақстандық патриотизмді нығайтуға үлес қосу. Вот еще одна цель ассамблеи – это укрепление казахстанского патриотизма, то есть любви к родине. Ол салт дәстүрді насихаттау, ұлтаралық татулық пен ынтымақтастықты, достықты берік етуге қызмет етеді. Ассамблея служит для того, чтобы сохранить, укрепить дружбу, межнациональную солидарность и дружбу между всеми народами, которые проживают в Казахстане. Это задание у вас классная работа, ребята. Если сахта записать в тетрадь и выразительно мне прочитать, отправить голосовое. Грамматика «бұйрық рай» – это повелительное наклонение глагола. Мы с вами уже прошли условное наклонение глагола, да, которое образуется с помощью суффиксов «са», «се». А сегодня мы с вами познакомимся еще с одним видом. Бұйрық рай қимылдың іс-әрекеттің тыңдаушыға бөгде біреуге үшінші жақ, немесе өзіне бірінші жақ қаратылып, бұйыра, талап, тілек етіле айту мағынасын білдіреді. Повелительное наклонение глагола обозначает повелевание, приказ. Употребляется в третьем лице или в первом лице. Мысалы, тында дала жамбылды. Здесь глагол тында. Слушай, степь жамбыла. Да, это строки стихотворения. Глагол тында стоит в бұйрық рай, в повелительном наклонении. Ғылым таппай мақтанба. Это тоже строчка стихотворения Абая. Да? Мақтанба. Не хвались, пока знаний нет. Не хвались, да, мақтанба. Мен жазайын сізге хат. Я напишу вам письмо, жазайын. Это тоже, значит, в повелительном наклонении не только приказ, но и просьба, может быть, желание, да? Поэтому я хотел бы написать вам письмо, жазайын. Оқып көрсін ол шындап. Оқып көрсін, пусть прочитает. Оқып көрсін – это тоже глагол в повелительном наклонении. Посмотрите теперь, как они образуются, ребята. Бұйрық рай образуется с помощью суффиксов айын, ейін, ыңыз, іңіз, сын, сын, айық, ейік, ыңыздар, іңіздер. Например, барайын, кель – это когда во втором лице, айтсын, пусть он скажет, оқыңыз – это все глаголы, стоящие в повелительном наклонении. А теперь давайте закрепим бұйрық рай. Посмотрите, вам даны строки из стихотворений, пословиц, да? Найдите, пожалуйста, глаголы, подчеркните их. Смотрите, берілген бұйрық райлы етістіктер дәптерге теріп жазыңдар, аударыңдар. Выпишите глаголы в повелительном наклонении и запишите перевод. Можете записать в столбик, выписать и рядышком записать перевод. Үйге тапсырма. 9 задание. Из текста выписать 2 основные и 2 дополнительные предложения. Из текста большого про ассамблею. И 10 задание. Из текста найти сан есім и определить вид. Из этого же текста найдите сан есім. Оно единственное там. И определите, какого вида это сан есім, какого вида числительное. Мы с вами их много прошли. Есептік, реттік, болжалдық и так далее. Вспомните, рядышком запишите, хорошо? На этом, ребята, я урок заканчиваю. Выполните, пожалуйста, классную работу естесахта и домашнюю 9-10. Заданий не очень много. Надеюсь, что вы выполните вовремя и отправите вовремя. Работы отправляем до 6 вечера. Сау болыңдар, келесі сабаққа дейін.